rifin arbennig y storiau Salem. Y lle i fod am yr holl newyddion diweddara. Sut ti stori ni heddiw ni? Oes, wrth gwrs, Salem. Fel fydys ti, dyma'r lle am storiau. Themau'r caban heddiw ydy Ddathlu. Mae yna lot o osod yn fod yn mynd mlaen, does? Oes, ti'n iawn. Mis ddiwethaf oedd cynulleidfa Salem yn dathlu ffefrwydd yn 160 oed. Ddathlu! 160 ydys ti? Ia, cychwynodd yr achos yma yn Salem yn 1862, a felly roedd lenni ben bwyd Salem yn 160 oed. Sut beth oedd y Ddathlu? Roedd y cyfarfod pregethu efo'r parch dyfnu gris, a bydd Ysgol Sul yn arwain y mawr. Wedyn, roedd paned ach ac enw wrth gwrs. Mae'n newyddion pwysig arall. Braf ydy cael adrodd fod gretau theulu wedi gallu dathlu bedydd. Bedydd! Ar y pedwerydd cynnig. Pedwerydd? Ia, oherwydd y cyfnodau clo a'r rheolau hyn yn ynysu, bob tro roedd Greta wedi cael ei fedyddio, roedd rhai canslo, ond ym mis Mai cael ei llwyddiant a lot fawr o ddathlu. Mae newyddion wedi cyrraedd o dijon Penri Abertawe. Dyfri gris! Mae gan undeb rannu benwyr hefyd ddathliad arbennig eleni. O, dim bwys ar hyn. Mae'n undeb yn 100 oed. Canrif a hanner o'r glwysi annibynnol ar hyd a lled Cymru yn cynnal, cefnogi, herio ac annog ein gilydd i ddilyn Iesu Grist a rannu ei neges. Dyna nhw wir ysgrif i ddathlu. Diolch yn fawr i chi am ymuno fan i heno. Cofiwch wylio tro nesaf i gael mwy o stori a Salem. Noswaith dda, a chroeso newyddion y tab, gyda fi, Janet Non ap Sian. A fi, Jemima Richard Thomas. Mae raglen ychwanegol gyda ni heno yn canolbwyntio ar bentre bach tu allan i Bontypridd, sef Efail Wen. Ie, dyna ni, Efail Isaf. Nid Efail Wen, ond Efail Isaf. Ac yn benodol, capel y Tabernacl. Dyma'r capel gorau yn y byd. Capel Tabernacl Efail Isaf. Ac mi fydd Sioned Pryddech ap Siencyn a Rhian Thomas Williams Jones yn ein tywys o gwmpas y capel arloesol hon. Felly thema'r raglen heno yw Rheswm i ddathlu. Beth yw reswm i chi'n ddathlu y dyddiau yma? Y Jubilee? Wel ie, pa wei beth ei bo? O'ch chi yno? O'ch chi yno? Yn ble nawr? Yn Stadiwm Clwb Dinas Caerdydd i weld Cymru yn curo Wcrain 1-0 i greu'r Cwpan y byd. Am noson ac reswm i ddathlu. Ac mae yna lawer i ddathlu yn capel y Tabernacl, draw at Sioned a Rhian i wybod mwy. Bob bore dydd Mawrth mae ganolfan yr hen festri yn agored ar gyfer bore coffi wythnosol.
Dwi'n byw ar ben fy hun, ac mae'r bore coffi yn wythnosol, ac mae'n gyfle i cael fi allan o'r tŷ. O, fi'n joio dod i'r bore coffi cael chat bach dy Edwin. Mae'r bisgedi'n ffein fyd. Ar ddydd Iau a Sadwrn mae'r capel yn llawn bwrlwm yn agored ar gyfer roddion ar gyfer y cymuned ehangach. Fel welwch chi, dyma'r math o roddio mae'r capel yn ei dderbyn, ac mae'r nwyddau yma yn mynd i gynorthwyo nifer o fudiadau. Yn ystod y Pasg, mae'r capel yn llawn dop o wyau Pasg ar gyfer elusennau lleol. A dros Nadolig, mae'r capel yn casglu pob math o anrhegion ar gyfer mudiadau. Rydym yn dathlu dyfodiad ein gardd gymunedol, sydd wedi tyfu a fod yn llwyddiannus iawn. Aelodau capel gan gynnwys plant a phobl ifanc a thrigolion y pentref yn manteisio ar ddysgu sgiliau garddio a fod yn gynwyliadwy. Rydym yn gapel sy'n dathlu fod y drws yr agor i bawb. Wel, ni yw'r... Tomiaid! Wel, rai o'r tomiaid. Clwb ieuenctid na ddechrau yn 1985, dan ofal. Pachedig Eirian Rhys. A'i wraig Ann. Ac yn dal yn mynd ymlaen heddiw. Mae'r twmiad a'r twmiad bach yn dysgu am yr holl bethau rydym yn dathlu. Ni'n cydweithio, dangos balchder yn ein Cymreicdod, deall y pwysigrwydd o fod yn gynhwysiol ac yn greu cyfeillgarwch wrth wneud hyn i gyd.